Okukanika n'obu kaingi barikumanya nk'omurimo gw'abashaija, Mary Achompaire, omutaaka omuri Kabwohe, omu munisiparite ya Sheema naagira ngu we akakura naagukunda kandi school fees ku zaayangire nikwo kuza omu murimo ogu beitu ngu akabanza kugumirwa. P7 naagimara naaheza siniya fo ku naabaire ndi omu kihuumuro naahurira kare mbwenu omu kukura kwangye nkaba nimpurira ninkunda emirimo y'abatsigazi munonga kandi naareeba abaishiki boona nibairukira omu masaruuni buri mukazi weena nairukira omu masaruuni omu biharaani niyo mirimo y'abakazi kwonka omu magara gangye omu kukura kwangye nyowe nkaba nimpurira ninkunda emirimo y'abatsigazi munonga so omuzaire wangye yaagira ati cuuzinga omurimo gwona ogu orikuhurira nooyenda omu magara gaawe naanye naasharamu naagira nti ka ncuuzinge omurimo gwa garagi ya motoka. Nka motoka yaaba neepepera oshanga puraaka nizo Ogu n'obu araabe hati ashemereirwe ahabw'omurimo ogu ogw'okukanika ogu arikukora, naagira ngu nk'omukazi, ak'obukazi tikakaaburamu ahi obumwe haine ebirikumuteganisa. Ezi nkufunamu ni nk'oku orikuza ahansi ya motoka nooba noomanya kugira ngu orimu obw'obwishiki noozamu obw'obukazi. Waaza nk'ahansi ya motoka oyerarikirira munonga neebaasa nk'okugwa n'okukiriza ebyoma biri haadi. Nikyo kizibu ekirimu challenge ei nkufunamu yonka. Tugambireho n'omwe aha baamwegyeise obwa makanika obu. Watwarwa orikuza omu bibanda, orikureesa, orikunywa amaarwa titukukwakiira mu garagi yaitu. Kandi abaishiki nitubanza tubashoboororera, baaba nibatwarwa twarwa omu batsigazi nabo titukubakiira. Tegi abakweta ba Mugisa Garage mukama waitu nobu yakukwata okwatsa omunwa gwa sigara nayo yakuhindura ofoora ebamwe ebintu eby'enjaga eby'amaarwa ebyaki ebyo tukabireka na muno muno twaba turi nk'omu garage omu tukanika obwire bw'okukanika. Itwe nk'abatsigazi abaishiki ku turikuba twine omu garage omu baaheza kuhikamu yenda akakusitura nka buroka kugiiha omu garage kugiteeka ahu tukanikira yaamurema ndigaamukwatsaho kwenda ngu aze aha layini. Kandi omu ky'okushoma garagi ni kirungi. Abaingi nibatiina baagira ngu n'emirimo y'aboojo. Obu naizire omu, nkaba nguma nindeeba omuntu ari active munonga niwe ou naabandize kunwana. Uganda titukwetaaga kare kushanga toshemereire kuba noyangwa emirimo y'oburofa okaaba noturayinga munonga kugira ngu niiwe oze omu mirimo eri different. Mbwenu nomanya ngu waaguzamu omurimo guri separate kare. Nikibaasika omwana w'omwishiki weena okuza omu mirimo nk'ey'okukanika, welding, n'endiijo mirimo nk'ey'okwombeka n'ebindi kireetere abaana baatunga ekihika ky'okukora ahabw'okurwanisa eibura ry'emirimo. Ndi Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Sheema.